Tini Bukhuk Sanajana Debbarma no Bengaluru hasteo tulangkha Aboni bagui Thansa Rising Youth Airport Maharaja Bir Bikram Airport jora nairukgui borok 50,000 ni rangmari. Bukhuk Sanajana Debbarma ni Aboni yafarkha laithgnai 13 July 2026 salmario 40,000 yafarma by total 1 lakh hai rang chubachu rwkha Thansa Rising Youth ni borok Bukhuk Sanajana Debbarma no aro tongo Thansa Rising Youth ni Founder Pohor Debbarma te Thansa Rising Youth ni member rok Baik sini joto kok mathum narang no जों sini Thansa Rising Youth ni hoite tini Maharaja Bir Bikram Airport of Haimani region ka ke norok joton saimana je khoroksa manai sini nini ani khasuksa manai Sanjana Debbarma bono bini sak hamni eba treatment ni bagui tini Bengaluru hasteo tulangna ni bagui at least bini logi o thangi mani aphono bono at least nairukgna hinai जों tini Maharaja Bir Bikram Airport of Haika tini ojgo tongo sini Thansa Rising Youth members rok Huai Sipajola te West Tripura district ni gobangma sini sengkrak rok sini sikla bodol sini Thansa Rising Youth members rok and bongno belai hambai mario tamni ingke kami thangai bazar thangai khoksang thu khongning thu lukrongi thani khanlaimani rangthumlaimani aboni bagai bongno belai hambai te je subanai lukrok norno belai hambai chini manai Sanjana sak hamai phainani ingthung जों tini bono tunphaima haikeno nahana purbo omo haikeno welcoming khlai जों bini sakno hamrioi tubui जों bono haino hai naha phaimanani ingthu norongni je puitu samani mutai phano ingthu dishu phano ingthu kaitor phano jesus phano norok khulumdi je puitu samani no te जों sini Thansa Rising Youth ni hoite total collection khlai laithgnai 13 July salmario 40,000 islai phano gobang rikha rang je lukrok subamani je online ni bisingtei te tini haino hai जों bini mani sorry bin babani yago yafarkha more than 57,000 angka ke amo jotto sini Thansa Rising Youth ni members ongi sai tongmani lukrong ni hamjakmani manai Sanjana no khairongmani bagaino amo haike subamung rui bono tabuk sakham phulungnani bagai tulangkha thanayo Mumbai tulangmani rangkringi firongma tukha phiaba जों khakhayo tabuk jodi no kolok gyangka ke sini Thansa Rising Youth nogo siring asugui tonglak haino hai khoksa khongnei je mantui haino hai lukrongni thani chubachu tekbar sani phainai sini Thansa Rising Youth rokbo siring tonglak lukrok bo khakhayo siring tonglak nasigui sini munai Sanjana no tei जों chini mutani thani abono surimung eba khulumung je munai Sanjana dati hamai phaitu hambai biskangni salo jodi no chini Thansa Rising Youth ni khugo phaika eba khunjuo phaika kenke je mantui at least phaisa ni mai phaisa chadrop phano je जों manmani rinai जों Thansa Rising Youth amo chini Thansa Rising Youth ni motives chini Thansa Rising Youth nasigi tonglak at least phaisa mai phaisa chadrop phano je जों mantui rinai abono chini naharmung Thansa Rising Youth ni te munai Sanjana no ga ke bini je treatment ni rangkolok yangke जों haino hai bini bithi paidro phanung thu जों bazar sodar nongkhorei para nongkhorei haino hai जों rang khanlaina hinai wansuk tong tini ojgo phaijak chini Thansa Rising Youth ni secretary Brazil Debbarma cashier Baithang Debbarma aboni tino Huai district ni in charge Sipsagor Debbarma te Sipajola district ni in charge Bibiana Debbarma te ani angka ke Thansa Rising Youth ni founder Pohor Debbarma hambai